ini masih ada nggak sih sisi berbeda dari Geisha sendiri dari lagu yang ini? Ada sisi berbeda dari Geisha sendiri nggak sih dari lagu yang baru ini? Sisi berbeda dari Geisha ada? Masih berbeda dengan Geisha yang gimana? Ada sisi berbeda nggak dari Geisha? Mulai dari lagu yang baru yang ini. Oh, sisi berbeda. Sisi berbedanya aku tetap nyanyi pasti. Terus apa ya? Looknya juga kalau Geisha yang dulu lebih besar gitu, lebih banyak yang hitam. Kalau dulu tuh kita memilih warna yang gelap-gelap. Kalau sekarang tuh Geisha yang sekarang tuh lebih full color, dan liriknya juga enggak yang apa ya? Enggak yang melas-melas sama cinta gitu. Tapi justru apa ya, lagu jatuh cinta yang punya harga diri lah, kita yang punya pride. Jadi kalaupun sedih ya ada pride-nya. Geisha sekarang justru kayak gitu.